2007 онһоо хойшо 12 жэлэй туршада Намнанай багшын субарга олоной шүтөөн боложо, нангин Алхан уулын түлхюур гүүлэһээр үнэн түһэ бидэндэ хүргэһөөр зандаа. Эндэ ерэжэ бидэ сэдьхэлээ, ухаан бодолоо гуримшуулдагбди, гороо хэжэ нүгэлөө арилгадагбди. Намнанайн субаргада һүгэдэһэн зон олон. Энэ субаргашье үшөөл удаан сагта арюун буянай гэрэл сасаруулжа байха юм. Энэ 12 жэлэй туршада субаргаяа ажаллаха саг һайса болоо. Субаргын дотор гороогой зам дээрэ олоной үргэл суглуулдаг түмэр хайрсаг байдаг бэлэй. Тэрэ үргэлэй мүнгөөр нилээд ехэ заһабари хэгдэһэн. Жэшээнь, оройень бүхэлхэ, уһанай гоожодог гантанхайнуудые бүгэлхэ болоод даяанай гэр заһаха, Хориин хотын үмхирһэн тулгануудые һэлгүүлхэ гэхэ мэтэ болоод бэшэшье ажал саг үргэлжэ ябажа байгаа. Һүүлэй гурба-дүрбэн жэлэй туршада хулгайшад үргэлэй хайрсагай суургыень эбдэжэ ороод, субаргын мүнгэ тоноһон байна. Эбдэхэ бүриин шажантад сугларжа, тэрэниие заһадаг байгаа. Ниигэмэй журам сахиха үүргэтэй сагдаанар хулгайшаниие баряад, хуулиин ёһоор хээхэ эрхэгүй байшоо. Тиихэдээ тэрэ хулгайшаниие табиха баатай болоо ха юм. Тиигэжэ үргэл суглуулха гэһэн иимэ ондоо түхеэрэлгэ хойто зуниинь табигдаа. Мүнөө хорёоень түмэрөөр бариха ябуулга эхилээ. Харин энэ хүдэлмэри мүнгэнэй дутагдалһаа удаашаранхай. Сүлөөтэй сагтаа газаагаа түмэр суглуулаад, Сүхэ-Баатарал Балдан Доржо, Амгалан ба Арсалан хүбүүдтэеэ суг түмэр гагнажа бүтээнэ. Хүбүүдынь зарим сагта нүхэдөө суглуулаад ажал хэдэг байна. Эдэ түмэрэй олонхи хубииень өөһэдынгөө мүнгөөр худалдажа абана. Өөрынгөө пенси ба салингай ехэхэн хубииень эдэнэр субаргын хорёогой түмэр болгожо байнхай. Бэшээр, өөһэдын түрэлхидэһөө бэшээр туйлаха зон мүнөө дээрээ үгы. Намнанай субаргын энэ хорёо барижа, модон хорёотой байхадань түмэр болгожо байнабди. Модон хорёомнай хуу бутаржа, бутаржа унажа байна, зосоонь үхэр мал ябажа байна. Тиигээд энэ түмэр хорёогоор барихадамнай олигой ехэ мүнгэнэй болоно. Нэгэ хажуугынь лэ арай гэжэ мүнөө жэл болотор арай гэжэ бүтээбди. Тиигээд тойроод бүхы ехэ болоходомнай ехэ мүнгэнэй хэрэг болоно. Түмэр хорёо хэхэ гээд энэ мүнгэ салин суглуулнабши даа, энэ юумэн гээшэ хуу үнэтэй мүнөө сагта. Тиигээд энэ манай угсаатан, буряад угсаатан иигээд юумэеэ, буян бурханаа дээшэнь үргэжэ ябыт даа гэжэ бидэ һанаа оруулнабди даа. Тиигээд энэ юумэн хуу дээшээ байгаа һаа, хуу хүнэй байдалшье һаа заһарха, хуу хүн досоогоо сэдьхэлдээ хуу һайн һанажа, мүргэжэ, үргэжэ ябаа һаамнай, хүүгэднайшье һаа, үхибүүднай дээшээ бодохо, дээшээ болохо һэн гэжэ һанагданал даа. Түб хүргэхэ аргатай зон мүнгэеэ энэ номероор дамжуулхада болоно гэбэл, 914 360 60 50.